Haimena je tingchu ma i, zai kelum, namai ’ncheukeu zie 24, tingkum 2024, hemamai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. South India, Tamil Nadu State Capital Chennai namdi Kallakurichi District kacheube bam ge, namai lut ge hezau ge reheusiabe hai gai beibe ziemmena gekieme sak gai lu ze, mina hangriak tese ze desetme ’nra di lei ze acheu, zai mina hangringeu ze mengeume chai di lei ze kacheu de lei. Chai dime ruage ze mina gekieme ne Karunapuram area gene lei ze sa lei. Zai chai dime kibaume hepuime ramme ne hezau zua ta lau ze du kacheu de lei. Zai European country kedei ge hijab Muslimme ’mpuimi penui zu dumbe zaine burqa kaibe ze nam ze kamton de lei ze kacheu de lei. Hingde kaikeu nibe chângge peu mak lei dizai na kecharangkâng euros 500 ’nzu ra hang kamkeu gai de lei ze sa lei, Indiame gu rangkâng gene 60,000 ria. Zai Muslimme hezatme kiebe bam Muslim majority nation Tajikistan ge aipau lam gene protest du tew de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze Kazakhstan dei ge henaikum ’ndi keu hezie 3 benai hezie 4 mai dezaine Shanghai Cooperation Organisation Summit, SCO herua bam ra hangge kûgaibe ge tat ra hangge chang lak leu gu de lei ze kacheu de lei. Indian Parliament session bam dibe ziegene acheu leuse du Kazakhstan dei ge summit SCO bambe ge ze pak lei hangge lang gai leu gu lei ze kacheu lei. Zaine Spain kedei Carmona kacheube bam ge Romanme gu herau lung gene kedeirei ge chînglangbe sak ze kamneube hezau ngaudau de lei ze kacheu de lei. Spain Carmona ge kedeirei ge hezau chînglangbe sak ze kamneube ngaudaube ze tingkum 2000 riâ chîng di kau de lei ze kacheu de lei. Zaine Israel menai Gaza ge Palestinian sipai Hamasme kakge chuna ting ge hereitewbe ziegene Israelme ’mpuimi 42,000me ne du penui dage hereime ru gimi bam le ra hangge apply tew de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Gaza ge Israel menai Palestinian sipai Hamasme kakge hereitewbe ziegene Israel ’mpuimi 15,000me dage hereime ru gimi la lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei ge ’mpuimi ramme penui dage hereime ru gimi bam le ra hangge mina gekieme apply tewbe ruage ze West Bank gene kie lang lei ze kacheu de lei. West Bank gene penui zi kaigut kaime penui dage hereime ru gimi bam le ra hangge mina 10,000me lei ze acheu de lei. Zai Israel kedei ge ’mpuimi du ’mpeumi du penui dage hereime ru gimi bam le ra hangge apply tew rabe ze citizen zaine permanent Israel kedei ge peting peta bamme ra hangge nang gu zaine penui tingkum ze du 18 riâ ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai anui Nagame henaria mina hang 45me je Punjab Mohali Jail kebang ge nîm lu ze bang gai ’ndibe lam gene Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Advocate General Nagaland KN Balgopal ze New Delhi gene tettibe ’ncheukeu hezie 22 mai ge ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Zai anui Nagame henaria hang 45me je chuna Punjab Mohali Jail kebang ge nîm lu ze bang ’ndibe ze fake call centre ziemmename je chuaduitewbe tâtewbe lam gene nîm lu ze bang de lei. Kagene aige mina hang 45 henariame ruage ze mi hangsame fake call centre chuaduitewbe tâtewbe du bam gu lei. Kagene mi hangsame du â tew mak leuse du chau ’ngkui gai ze bang ra hangge du numai de lei. Chipau ziegene Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Advocate General ze kelo ze aipau lam ge pie ze ning tinggeu ze chuna anui Nagame henaria mina hang 45me je Punjab Mohali Jail kebang ge bang ze bambe ze ’mpat kai ra hang pie ze ning tinggeu ze ’mpau gai ra hang rang gai de lei ze sa lei. Zai weather update tew gai ra de lei, IMDme ne sa ze tingmau gu, tingchei gu zaine tingkai du 30 to 40 kmph gui gu zaine ting du rui gu lei ze acheu de lei. North East state pebâm kechâm châm Nagaland, Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Manipur, Mizoram zaine Tripura ge, zaine Sub Himalayan West Bengal ge du namai lu tat hang kakdaibe hezie 4 ne lungge. Zaine IMDme ne sa ze North East state Nagaland ge du pebâm kechâm châm ge namai ’ncheukeu zie 24 gene 25, 26 mai dezaine tingmau tingchei zaine tingrui ’nchi sang ze ruidau dui lei ze kacheu de lei. Sub Himalayan, West Bengal, Sikkim, Assam zaine Meghalaya ge du tat hangbe hezie medai ne lung ge tingrui ’nchi sang ze ruidau dui lei ze acheu. Sub Himalayan, West Bengal zaine Sikkim ge ’nchunai ’ncheukeu zie 25 gene 26 zaine Arunachal Pradesh ge du 25 gene 26 ge tingrui ’nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura ge du namai ’ncheukeu zie 24 mai ge tingrui ’nchi sang ze rui leu gu lei ze acheu de lei. Zaine IMDme ne sa ze North India state be bam kecham cham West Uttar Pradesh ge namai ’ncheukeu zie 24 gene ’nchunai ’ncheukeu zie 25, Punjab, Haryana, Chandigarh zaine Delhi ge du namai ’ncheukeu zie 24 gene ’nchunai ’ncheukeu zie 25 ge lum kesang gu lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge henaikum Urban Local Body, ULB gu election bambe ge NSCN-IMme ne mânting ra hangge rangtuâ gai de lei. NSCN-IM ge besuitewme ne sa ze, Nagaland ge henaikum ULB gu election bambe ge NSCN-IM membersme ze â kezau mak ra hangge rang gai de lei. Zaine NSCN-IM ge besuitewme ne sa ze, ULB gu election bambe ge mau mak ze kamkeu gai nibe châng ge du seu mak ze NSCN-IM membersme ne kezau ze pesie makbe tâtew lei dizai na stern action GPRN ne lu gu lei ze MIP ne sa lei. Zaine Nagaland Baptist Church Council, NBCCme ne du Nagaland ge henaikum ULB gu election bambe ge votersme ze pesie makbe tâtew ze vote kai lu kai dai, kai lu kai dai mak ra hangge du kekiambe sam du pei gai de lei ze du kacheu de lei. Zaine Nagaland ge henaikum ULB gu election bam rabe ze anui suage bambe ndamai ’ncheukeu zie 26 mai dezaine bam gu de lei. Zai Indiaram ge henaikum NEET UG gu exam kaibe ge paper leak patbe lam gene Indiaram gu Central Bureau of Investigation, CBI ne FIR kai gai lu ze chuna kemat ze investigation lu chu de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram state be bam kecham cham ge henaikum tingruibe gene hedui nai ze lungkahereume ramme ze pie ze ning tinggeu ra hang zaine keda ra hangge Indiaram gu Home Minister and Minister of Cooperation Amit Shah ne ’nzenai ’ntak mai ge hero kedibe high level meeting tew de lei ze kacheu lei. Zaine pesuangka ge Sikkim benai Manipur ge tingsia ze hedui naibe lam ge â report ze Ministry of Home Affairs dage peichang gai ’nde lei ze acheu lei. Amit Shah ne sa ze North East State ge hezai hedui lo gai ra hangge kedibe rengeu teleu ’nsap ra hangge nang gu lei ze acheu lei. Dezaine Assam ge ’nggeuki kedibe bambe Brahmaputra ’nggeuki gene hedui dikeube ramme ze chige hedui lo gai ra hangge, dezaine helu tâtewme ’mbeikanruime zaine hedui naibe gene lungkahereume hangge kangngabe chang gu lei ze kacheu lei. Aigene nemai ’ncheukeu hezie 24 tingkum 2024, hemamai tingchua kedeirei ’nsapau za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.